Конституцийы бонмӕ фӕндзайӕстӕм ӕфсады ацыд сӕрмагонд мадзал. Архайдта дзы вице-премьер Томайты Ирбег дӕр. Службӕ чи кӕны, уыдонӕн арфӕ ракодта фӕндзайӕстӕм ӕфсады разамонӕджы хӕсты ххӕстгӕнӕг Игорь Гвозденко. Булкъон фӕбузныг инструктортӕй. Специалисттӕ цӕттӕ кодтой, мобилизацийы чи бахауд, уыдоны. Сӕ бӕстон архайды ӕмӕ профессионализмы тыххӕй райстой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ.